Debe de haber millones. No, solamente uno. ¡Nos va a coger! ¡Mira! ¡Lo conseguiremos! ¡Lo conseguiremos! Mira el hijo de perra. ¿Qué le ha pasado? Está muerto. ¿Lo oyes, Earl? Lo hemos matado. Lo hemos matado. ¡Anda! ¡Jódete! Hola, chicos. ¿Qué tal? ¿Habéis notado algo raro hace un minuto? Parecía como... ¿Qué es eso? Bueno, empujemos juntos. 1, 2, 3. Es asqueroso. ¿Huele así porque está muerto? No tiene ojos. Porque vive bajo tierra. ¿Y esos tentáculos? Sí. Parece que le salen justo de la boca. Si te enganchan, te absorbe hasta enterrarte. Menos mal que ya no podrás seguir matando gente. Esto es muy importante, ¿sabes? Esto es... ¿Cómo te lo diría? Es probablemente el mayor descubrimiento zoológico del siglo. ¡Eh! ¡Eh! ¡Mirad esto! ¡Menuda captura! ¡Es enorme! ¡Me parece que he encontrado el culo del bicho! Es enorme el cabrón este. Seguramente sería lo que traía locos a tus aparatos. Sí. Sí, debe impulsarse con estos. Todos empujando a la vez. Por eso se mueve tan rápido. Tanto que todos los sensores que tengo repartidos por el valle se activaban. Oye, Ronda, ¿habías oído hablar de algo así alguna vez? Claro, Earl, todos lo sabíamos, pero no queríamos decírtelo. Eres bobo, nunca he visto a nadie algo así. Esto es un acontecimiento. Te aseguro que esta vez Walter no le pondrá las zarpas encima por 15 miserables pavos. En eso tienes razón. Hay que organizarse. Necesitamos un tráiler. Sí, eso es, con un torno. De 5 toneladas, ¿te parece? No, olvida el torno, lo haría pedazos. Está bien, una grúa. Sí, una grúa con elevador. Callad, escuchadme. Según mis cálculos, hay 3 más de estos. ¿Qué? ¿3 más? Tengo sismógrafos por todo el valle. Si comparas los gráficos, a las 2 estuvo uno aquí, pero a la misma hora estuvo otro a 3 millas. Ya van 2. Pero además... Sí, te creemos, no te esfuerces. ¿Y tu furgoneta dónde está? Pasado aquel cerro. ¿Qué pasa? Malditos topos. Sí, esto está plagado. ¡Corred! ¡Aquella roca! Parece igual que el que enganchó nuestro camión. Melvin, baja de ahí.
¡Vamos! ¡Rápido! ¡Adentro todos! ¡Adentro! ¡Vamos! ¡Adentro! ¡Vamos! ¡Adentro! ¡Vamos! ¿Tienes un arma, Walter? Dios. ¿Qué hacemos ahora? ¡Callaos! ¡Silencio! ¿Dónde está? No lo olvidéis. Nada de ruido. Nada de vibraciones. Oh, no, Mindy. ¡Quieta, quieta! ¡Mindy! ¡Baja del saltador! ¡Mindy! ¡Coge la mano! ¡Mindy, ven aquí! ¡Mindy! ¡Mindy! Vale, ¿qué es eso? ¡Mindy! ¡Vamos! Tenemos que ayudarles a tragar el camión. ¡Volved, maldita sea! Dios mío, ahí viene otro. ¡Vamos, rápido! ¡Quítate los pantalones! ¡Cuidado! ¡Corred, corred! ¡Rápido, no os volváis! ¡Vamos, deprisa! Lo siento. Ronda, toma. Gracias. Bueno, ¿y ahora qué hacemos? ¿Sabes cuánto tiempo estarán ahí? Tienen la paciencia del santo Job. Se sientan y esperan a escuchar el sonido de la comida. Tenemos que pensar. Yo tengo un plan. Cogéis la furgoneta y llegáis a las montañas. Después camináis a Bixby y buscáis ayuda. Walter, esos cabrones se han comido los neumáticos. Podéis coger mi camión. No, necesitamos tracción a las 4 ruedas para ir por el carril forestal. Ese camino está fatal.